diem. Ini kereta api barat swasta ya teman-teman. Logonya pakai CC 202. Ya. Itu kereta tuh. Itu kereta Barapati. Ya. Kenapa ada banyak kereta api? Iyalah. Ya. Nanti tunggu keretanya habis gerbangnya. Habis. Akhirnya kereta tuk-tuki. Kereta tuk-tuki bantalan. Lambat. Itu kereta ekonomi Raja Basahnya berangkat. Pak, kereta kuningnya kenapa menyumput? Biar dingin. Iya, dia mau menghitung. Tuh berangkat tuh keretanya tuh. Ya. Teman kepala itu saja. Iya Pak, tinggal itu saja. Itu mas keretanya jalan tuh, kereta Srelo tuh.
deket dong. Keretanya kena semboyan. Berarti keretanya lewat situ. Dadah kereta api balak 2. Dadah kereta api balak 2. Bapak ada nggak punya curiku? Ada. Tapi aku sudah ceritain. Tapi ada yang naik tuh. Ya kan? Robben. Kaki dada ya? Iya.